Akustik Makassar. Bagaimana perasaannya saat ini? Baik. Oke. Pernah dengar tentang etika batuk dan bersin? Belum. Nah, di sini saya akan membawakan penyuluhan tentang etika batuk dan bersin. Waktunya sekitar 2-5 menit. Apakah adik bersedia? Ya. Karena sekarang telah terjadi pandemi virus corona, di mana virus corona sendiri dapat menyebar melalui udara. WHO menyebutkan bahwa virus yang menyebabkan COVID-19 umumnya menyebar lewat percikan yang keluar dari hidung dan mulut dari orang yang terinfeksi. Karena itu, sejumlah protokol kesehatan sebagai upaya pencegahan penyebaran virus corona telah diterapkan. Salah satu protokol kesehatan yang diterapkan yaitu etika batuk dan bersin. Faktanya, masih banyak masyarakat yang melakukan etika batuk dan bersin seperti ini yang ternyata salah. Nah, berikut ini adalah cara etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, gunakan masker ketika sedang mengalami batuk dan bersin. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Yang keempat, jangan lupa membuang tisu di tempat sampah. Dan yang kelima, jangan lupa cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Oke, dari penjelasan tadi ada yang belum dimengerti? Sudah mengerti. Ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada. Nah, karena sudah dimengerti, maka saya akan bertanya. Coba jelaskan kembali bagaimana itu 5 etika batuk dan bersin yang sudah saya jelaskan tadi. Silakan. Ya. Yang pertama, gunakan masker ketika Anda sedang mengalami batuk dan bersin. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Yang keempat, jangan lupa membuangnya ke tempat sampah. Yang kelima, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Terima kasih. Oke, benar ya. Terima kasih atas penjelasannya. Jadi, yang pertama, gunakan masker ketika sedang batuk. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Atau cara yang ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Yang keempat, jangan lupa membuang tisu di tempat sampah. Dan yang terakhir, jangan lupa mencuci tangan dengan sabun. Nah, sekian penyuluhan singkat dari saya. Terima kasih atas waktunya dan terima kasih juga atas kerjasamanya. Shalom.